était une fois une petite fille qui se satisfaisait d'un rien. Porter de beaux habits rouges, jouer aux billes avec des billes rouges, manger du chou rouge, des betteraves. oh. Ah non, pas de betteraves. Non. Mais en revanche, de la sauce tomate ou bien des groseilles. Avoir un tapis rouge et dans son lit des oreillers. Voilà tout ce qu'elle voulait, car le rouge la rendait heureuse. Le rouge la faisait rire. Rire de toute sa bouche rouge, de toute sa langue rouge et de toutes ses lèvres rouges. Le jour où on lui avait demandé de choisir son prénom, elle avait choisi le plus beau qu'elle pouvait imaginer. Elle l'avait crié à tue-tête dans la maison et le jardin, sur le sentier, dans la forêt. Rouge, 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 petit chaperon rouge. Ses désirs, même tout petits, étaient Rouge. mais les longues heures de la journée, elles, étaient grises. Pendant toutes ces longues heures, il n'y avait pas de place pour les billes, ni pour les groseilles, pas de place pour les champignons, ni pour une joie de vivre rouge. Car il lui fallait aller dans la forêt, parcourir des sentiers gris, pleins de boue. Car il lui fallait aller voir sa grand-mère grise. Toute seule, couchée dans son lit, grand-mère attendait sa visite. À chaque fois, elle trouvait que rouge, rouge, petit chaperon rouge arrivait trop tard, bien trop tard. Elle disait que rouge, rouge, petit chaperon rouge aurait dû remplir son petit panier de bien plus de friandises, qu'elle aurait dû apporter des choses 1000 fois meilleures que les bonnes choses qu'elle apportait, qu'au lieu d'un petit panier, elle aurait dû apporter un panier géant plein de friandises et plein de 1000 autres bonnes choses. Du coup, il arrivait à rouge, rouge, petit chaperon rouge, de pousser des soupirs. Arrête de pousser des soupirs. Lui disait alors sa grand-mère. La seule qui a le droit de pousser des soupirs ici, c'est moi. Car moi, je suis malade. Et quand grand-mère disait cela, rouge, rouge, petit chaperon rouge, la voyait devenir de plus en plus grise. Pas seulement ses cheveux, mais aussi sa peau, ses joues, les paroles qu'elle prononçait, les pensées qui lui passaient par la tête, les peluches de sa couverture, les fleurs du papier peint, le plancher. Mais, bon, c'est l'heure d'y aller, lui disait sa maman chaque jour. Grand-mère est malade, et elle aime bien te voir. Moi, je n'ai pas le temps. Et qui sait si ce n'est pas la dernière fois que tu y vas. Allez, zou. La dernière fois, se demandait rouge, rouge, petit chaperon rouge. Jusqu'à présent, ça n'avait jamais été la dernière fois. Et voilà qu'elle se remettait en route comme les autres jours. Toute seule, comme toujours. Maman ici, grand-mère là-bas, et entre les deux, la forêt. C'était ce genre de choses qu'elle pensait en traversant les bois. Un petit panier plein, c'est un petit panier bien lourd. Combien de fois ne se l'était-elle déjà pas dit? Elle ne pouvait s'en empêcher. Quand on fait souvent les mêmes choses, on se met aussi à penser les mêmes choses. Les groseilles mûres qui se fendillent sont rouges, le capuchon dans le vent est rouge, mais il était hors de question de penser à cela. Ce n'était pas le moment. Tout à coup, rouge, rouge, petit chaperon rouge, s'immobilise. Écoute des branches qui craquent. Quelqu'un qui renifle, qui rampe dans les feuilles mortes. Oui, elle entend des bruits bizarres, elle sent l'odeur de quelqu'un d'autre. Plus de bruit, ça se rapproche. Que va-t-elle voir? Qu'est-ce que ça peut bien être? Une chose nouvelle, une chose pour la première fois. Une bête énorme et noire, ni grise, ni rouge, mais noire. Un loup,
Elle loue la gueule en avant, le nez tout noir, les naseaux encore plus noirs, tout près des joues rouges, de rouge, rouge, petit chaperon rouge. Elle voit devant elle la gueule noire, grande ouverte, la langue noire, les lèvres noires retroussées. Non, se dit rouge, rouge, petit chaperon rouge. Et non, fait-elle de la tête. Non, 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 non. Toujours plus fort, toujours plus déchaîné. Non. Son capuchon tombe Non. par terre. Non. Non, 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 non. Rouge, rouge, petit chaperon rouge, n'hésite plus à le crier à haute voix. Non. Le Non. sursaute Non et non. et recule d'un pas. Le rouge, c'est pouvoir dire non, pense petit chaperon rouge. Puis elle dit, c'est qu'il lui passe par la tête. Elle dit, Moi, il faut que j'y aille. Toute seule, comme toujours. Ma grand-mère a l'été, elle m'attend. le loup garde sa tête noire penchée sur le côté. Rouge, rouge, petit chaperon rouge, faites un pas de côté. Elle tend le doigt dans la direction qu'elle doit prendre. Elle en sursaute. N'est-elle pas en train de lui montrer le chemin? Le loup n'a besoin de personne pour trouver le chemin. Son nez le connaît très bien. Descendre le sentier, continuer tout droit et encore tout droit, jusqu'à la maisonnette. Un coup d'épaule dans la porte, traverser la cuisine, entrer dans la chambre, avancer jusqu'au lit et... Rouge, rouge, petit chaperon rouge se met à courir. Son petit panier est toujours aussi lourd, mais elle n'en sent plus le poids. Elle dévale le sentier, prend tout droit, et encore tout droit, jusqu'à la maisonnette, la porte. Elle halète de toute sa bouche rouge grande ouverte, de toute sa langue rouge et de toutes ses lèvres blanches. De l'intérieur de la maison, aussi provient un allaitement. Elle ouvre la porte tout doucement. Elle pose son petit panier dans la cuisine. Le panier lourd, tout plein de choses lourdes. Elle traverse la cuisine, entre dans la chambre, avance jusqu'au lit et... Non! Pas de... Mais... Aujourd'hui, se dit rouge, rouge, petit chaperon rouge, c'était bien la dernière fois. Voilà, rien ne l'oblige plus maintenant à traverser la forêt toute seule, ni à emprunter les sentiers gris pleins de boue. Est-elle libre à présent de faire les choses rouges comme elle veut, quand elle veut? Le rouge, ça n'a pas de limite, se dit-elle. Tout ce qu'on souhaite avoir, c'est rouge, les nouveaux jouets, le tapis neuf, mais au fait, le noir. Qu'en pense-t-elle du noir?